baskango haido klayo iri konjago. Hey, ta ki tong langaro, rot faci diba kilam naloi. Agulini angno shikili Shaba ngai ani chela Agulini angno shikili Shaba ngai ani chela Cigarette nung nai tebele chanai rokno Cigarette nung nai tebele chanai rokno Dendrait nung nai khoni chanai rokno Dendrait nung nai khoni chanai rokno Mohai chela no buri rok samung nangya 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 baga nangya Nung pi chala baga nangya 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 baga nangya Nung pi chala baga nangya Golini ango shikili Shaba ngai ani chela Barandi gola gola hai semano Buri nai thok marang khai 5,000 tiki hai se saro Ano no keborok samo phayo Ano no keborok samo phayo Borok no ke ani khakle thuyo Borok no ke ani khakle thuyo Angba boro jaga bose hui jagai tong shinani 1 2 3 4 nangya nangya Nung pi chala baga nangya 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 baga nangya Nung pi chala baga nangya Golini angno shikili Shabo ngai ani chala Are pa, Shakira kahai ki bisma kolna ni ringle. Salman boya, Hani Singh boya Nung hai chala no angle laya Salman ngai, Hani Singh ngai, no horsa ni tung buri khaina. Borong no ke ani khakle thuyo Borong no ke ani khakle thuyo Ano no ke borok samo phayo Ano no ke borok samo phayo